Ac wrth gwrs, rhyfedd o beth ydy troi edrych yn ôl fel da chi newydd wneud, a chanfod faint sydd wedi digwydd yn ystod y misoedd diwetha. Mae'r dyfodol o hyd yn cynnig cyfleoedd cyffroes, a dywediad ydy, wrth gwrs, fe'n condemnu review mewn amseroedd diddorol. Amseroedd diddorol meddyn nhw. Ac wrth gwrs, mae o'n fater o dristwch i bobl o anian Plaid Cymru, bod gobeithio'n canran sylweddol iawn wir o bobl yr Alban wedi drillio yn ymyl y lan gan ganlyniad etholiad y referendwm yn Medi. A'r berygl o fod yn uchelgeisiol ydych bod ar adegau yn aflwyddiannus, ond heb fentro, heb fethu. Ond mae byw gyda diffyg llwyddiant dros dro yn well wrth gwrs yn well o lawer, na byw heb na gweledigaeth, nag uchelgais yn yr hir dymor. Ac mae penllanw'r digwyddiad hanesyddol, y digwyddiad hanesyddol hwnna, wrthi yn sgubo cychod yr holl bleidiau Prydeinig o harbwr clud yr undeb i diroedd cyfansoddiadol newydd. Ac dwi'n cymeradwyo'r gwaith da mae tîm Plaid Cymru o dan arweiniad Leanne Wood i ni wneud i ledaenu dealltwriaeth o'r newidiadau sydd o fewn ein gafal ni. Mae'r ddau Dafydd yn gwneud gwaith campus wrth ddyreinio mesur Cymru ym mis hwn, trwy amlygu sut mae setliad pwerau Cymru fel y Gymano yn drydydd radd ac yn anaddas i'w bwrpas. Dyma ni rwan yn gweld argymellion Silc 1 yn cael ei gyrru yn ei blaen ac yn symud yn naturiol felly i weld pragmatiaeth argymellion petlach Silc 2. A'r argymellion hynny yn gynnwys pwerau gedwyr yn ôl, y reserve powers yn lleu'r model presennol, fel ag sy'n eiddo i weddill gledydd Prydain. Ac mi fydd y disgwrs ar lefel leidyddol, a'r sgwrsio ar step yn y drws oedd arwain i etholiad cyffredinol a Gwanwyn nesaf, yn wir gyfle eto i ddangos sut mae materion sych bell i ffwr megis y cyfansoddiad Prydeinig yn dreiglo effeithio ar bobl o ddydd i ddydd. Ond y peth arall sydd wedi dod yn amlwg yn sgil y referendwm ydy galwad bobl yn gyffredinol am drwsio'r berthynas glwyfedig rhwng gwleidyddiaeth Llundain ganolig a phrofiadau bobl ar lawr gwlad. A hynny yn wir ledled Cymru wrth gwrs yn ogystal â'r Alban a Lloegr. Ac yma yng Nghymru, mae angen i ni ledaenu ein slogan etholiadol, gweithio dros Gymru, gyda gysboniadau o beth i gwir ystyr y deheuad glodwyw sydd wrth i roedd. Yr hyn sydd angen ar y cymunedau dwi'n ymgyrchu i'w cynrychioli ydy gwaith, a hynny yn waith o safon. Ac mae gen i ni bobl dda yn gweithio gyda mentrau preifat led Dwyfor Meirionnydd, gyda'r Parc Menter yn y Cyngor Sir ac mae mentrau cymdeithasol. Fodd bynnag, yr hyn mae rwy'n yn ei weld ar lefel genedlaethol ydy parhad o'r agwedd ystrydebol bod twf economaidd yn hyfyw dim ond mewn ardaloedd trefol. A hynny y welwn gyda chynlluniau Llywodraeth Plaid Lafur yn Nghaerdydd, prosiectau is-adeiledd megis yr M4 ac wrth gwrs y pwyslais trwm ar ddatblygu economi'r rhanbarthau dynesig. Gellir canfod bod cynlluniau o'r fath yn bwriadu cyrraedd poblogaethau dwysa Cymru, ond fel mater o lywodraethu teg, mae angen cynnig gweledigaeth o ddyfodol llywachus i bob man o Gymru. Mae rwy'n yn falch bod Casnewydd a Phen-y-bont ar Ogwr yn ffynnu, ond mae gen ni yn y blaid i chelgais i weithio dros siroedd y Gorllewin a'r Gogledd lawn gymaint yn ogystal. A'r gwir, wrth gwrs, i bod yn hollol bosib i gynnal busnesau ffyniannus yng nghefn gwlad. Os gennych chi'r weledigaeth a'r dyfol barhad a'r gefnogaeth. A dwi wedi bod yn siarad gyda phobl busnes o sawl sector yn ystod y misoedd diwetha yn Nwyfor Meirionnydd a Thu Hwnt. Bobl busnes sy'n gweithio mewn sectorau amaeth, mewn werthu, twristiaeth a hamdden, cyhoeddi, gwaith cynhyrchu ag eraill. A'r hyn sy'n glir ydy pa mor amrywiol ydy'r gefnogaeth a'r ffyrdd gyllid sydd ar gael iddyn nhw. Jyst i roed un enghraifft sy'n agos at yng Nghalon. Mae wedi dod yn amlwg bod siopau a gorsafoedd petrol yng nghefn gwlad yn bryn iawn o ffynonellau cyfnogaeth oherwydd i bod yn cael ei diffinio fel busnesau ma'n werthu. Fodd bynnag, maen nhw'n angen reidiol o safpwynt darparu gwasanaethau gyraddadwy bobl leol ac yn enwedig i bobl hŷn
y fydda fel arall yn gorfod talu i deithio'n bellach mwyn prynu bwyd a phetrol. Mi yw'n am fusnes siop a gorsaf petrol sy'n erfyn am gymorth i gael pympiau petrol newydd. Mae pympiau presennol wedi bod yn ei lle ers 20 mlynedd, a mi fydda fan costio 32 o filoedd o bunna iddyn nhw cael eu hadnewyddu. Ac hyd yn hyn, dos na ddim cefnogaeth ar ei cyfer, mae'r busnes teuluol hwnna ydy'r unig orsaf petrol yn llun ar y ffordd rhwng Aberdaron a Chynarfon. Dwi'n edrych ymlaen felly i ni fel plaid bod mewn sefyllfa i fedru cynnig gwell cefnogaeth i fusnesau led Cymru, yn unol ag anghenion i pechnogion, i gweithwyr a'r cymunedau sy'n dibynnu arnyn nhw. And in considering our message, Working for Wales, we need to be bold and intelligent in our scrutiny of how Labour's fiefdom of a government is selective in its success and in who exactly it works for. To what degree is Labour working for Wales? It seems to have worked very well indeed for Labour over the years, guaranteed to come up with the goods insofar as returning MPs for Labour, and a consolation prize for those second-past-the-post Labour politicians who weren't quite good enough for Westminster, but will serve well enough in Cardiff, thank you very much. And this is what we have to answer when people on the street recount personal experiences of family members who are waiting 6 months and more for hospital treatment, of emergency ambulances which take 3/4 of an hour and more to arrive, that Wales is in the bottom half of the 68 PISA nations for reading, science and mathematics. And there are people who say, sometimes apologetically, sometimes aggressively, that they can't be bothered to vote anymore. We have the democratic structures in place, but what we suffer from is a Labour government that's frittered much of its decade and a half in power with publicity-generating policy initiatives and soundbite backslapping. A democratically accountable institution that fails to ensure effective and responsive administration is akin to a solitary railway locomotive powering its way along the tracks. With neither carriages nor wagons in tow, there are no means of transporting its policies to where they are needed, only a lot of noise and energy consumption. A Plaid government in power in 2016 must convey the message that not only will we come laden with viable policies, which will benefit the people across Wales wherever they may live, but that we will also address the need to energise the public administration of the Assembly to make those policies and services as a whole work for Wales. The partnership of national and local government in Wales exists to work for us, and we will require the highest standards. We work for you, the people of Wales, and they work for us. And those of us who are campaigning for next year's general election have a powerful role to play in ensuring that the ongoing debate around the nature of the British state and the game-changing and escalating demand to reserve powers will allow us to fulfil the rightful expectation of the people of Wales to live and flourish in a country whose services and politics are fit for purpose. We need to reach out with this message because it resonates with everyone who lives in Wales, whatever their background, whatever their language. As members of Plaid Cymru, we challenge the stereotypes employed against us by the unionist parties. Whether Welsh by birth or by choice, Welsh speaking, Welsh learner or not, what matters is how this nation we are constructing should no longer be carved up among the old political local interests, but rather be invigorated by a cooperative desire for a better country for everyone. As those politicians in harness to the Westminster parties struggle to keep a pace with the demands of their London leaders while paying lip service to the awkward, radical needs of Wales, Plaid Cymru's team at local, national and parliamentary levels will be at work on behalf of Wales, at work on behalf of Wales alone. Diolch yn fawr iawn.